Old by age, but very young at heart, dagiti senior citizen iti probinsya, anang ibida ti siglat da iti panagkanta iti, tanagsaway a pintas mo, iti senior citizen choral competition. 19 a grupo manipod kadagiti na duma-duma nga iri ti nagbabalubal para iti titulo ken 25,000 pesos ti grand prize. Saan laeng anang tedpateg kadagiti nataengan ta aktibidad, ngem ket di nakatulong pay daytoy iti mental ken physical health da. Kailangan wano kasapulan nga talaga iti panang watwat iti panpanunot, panang watwat iti bagi wano salon at tayo nga bilang senior citizen tapno ti kasta barbareng no dagitoy ket isu iti mangted iti akidugpay panagbiag mi nga apo nga senior citizen. Binigbigmet ni Vice Governor Ann ti dakkel a kontribusyon dagiti senior iti komunidad. Da kayo ti pundasyon dagiti arapaap mi nga itultuloy mi nga itakder. Dagiti sonatayo ket saan laeng nga musika nga di ket simbolo ti namnama. Ti tema tayo nga embracing age, living life with dignity and purpose. Ket mangipakita nga uray addaan ti edad agtultuloy latta ti kinapateg ti biag. 23,000 pesos iti awatan ti second place, idinto 20,000 pesos ti third place, ken 15,000 pesos ti consolation prize. Kabayatan na, iti ili ti bangged, nagkaykaysa da iti senior citizen para iti naduma-dumang aktibidad, apaset ti Elderly Week celebration. Inbida da ti talentuda, iti panagsala. Ibilang ti lokal a gobyerno ang napateg ken paset iti panagprogreso ti komunidad, dagiti senior citizen. Bigbigek nga datayo iti umuna nga nang muli kadakwada bayat iti po adanda iti pot so nga palagpagan tayo apo senior citizen na kayo iti panwal iti komunidad tayo pada kayo iti ehemplo mi iti masayaan nga galag ken pinapintas na panagserbisyo gapwen iti padas kadi kapadasan nyo iti biyag nga nagbalin nga guide me iti wagas ngayon kami po nagserbi. Kabayatan na, naipangato met ti premyo ti tunggal kategorya ti kompetisyon ken napagbalin a 15,000 pesos ti champion. Manamnama met ti panangipaay ti financial assistance si LGU kadagiti senior citizen iti masangwanan. Jessica Boreta, Balitang Solid North.